Un Diwrnod Oer gan M Christina Butler, Addasiad Sioned Lleinau. Cedwir pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cydweithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Roedd draenog bach wrthi'n paratoi ei wely ar gyfer y gaeaf pan ddaeth chwa o wynt a'i chwythu i'r llawr. Taflwyd ei nyth glud o ddail hefyd yn uchel i'r awyr. Dechreuodd draenog bach grynu wrth i'r gwynt chwibanu o'i gwmpas. Beth oedd e'n mynd i wneud? Cydiodd yn ei sgarff a'i fenig cyn i rheina gael eu chwythu i ffwrdd a cheisio cysgodi yng nghanol gwreiddiau'r goeden. Ond roedd y gwynt yn chwythu yno hefyd. Mae'n siŵr y bydd croeso i mi yn nhŷ mochyn daear nes i'r storm dawelu, meddyliodd o'r diwedd gan dynnu ei het wlanog i lawr yn dynn dros ei bigau. Gwisgodd ei sgarff a'i fenig cynnes cyn cymryd anadl ddofn a dechrau ar ei daith. Roedd y gwynt yn chwythu'n waeth ar y ddôl. Chwyrliai'r dail dros y lle a dechreuodd yr awyr lenwi ag eira. Ar hynny, daeth draenog bach ar draws teulu o lygod bach yn crynu yn y borfa hir. Welais i 'rioed storm fel hon, gwichiodd Mami Llygoden. Mae'r gwynt wedi difetha ei nyth ac mae fy llygod bach i'n teimlo'n oer iawn. Mae 'nghartre i wedi ei ddifetha hefyd, meddai Draenog Bach. Rydw i ar fy ffordd i dŷ mochyn daear. Ond mae gen i syniad. Tynnodd ei het wlanog a'i rhoi i'r llygod bach i'w cynhesu. O, bendigedig! gwichiodd y teulu bach wrth gysgodi'n glud yn yr het. Diolch, Draenog Bach! Tynnodd Draenog Bach ei sgarff yn dynn am ei drwyn cyn rhuthro ar hyd glan yr afon fyrlymus. Roedd Twrci ar y lan yn ceisio cadw ei bywennau'n gynnes. Helo, Twrci, gwaeddodd Draenog Bach. Sut wyt ti? O, helo, Draenog Bach, atebodd Dwrgi. Mae fy ffwr i'n fy nghadw'n gynnes, ond mae fy mywennau'n rhewi. Wel, gwisga'r menig yma, meddai Draenog Bach, fe fydd y rhain yn siŵr o helpu. O, diolch, Draenog Bach, meddai Dwrgi, maen nhw'n fendigedig. Ond beth wyt ti'n ei wneud allan yn y fath dywydd? Mae'r gwynt wedi difetha fy nghartre, dyna pam dwi'n mynd i aros gyda mochyn daear, ac ymlaen ag ef ar ei daith. Erbyn i draenog bach gyrraedd y goedwig, roedd yr eira'n drwchus ar lawr. Doedd dim amdani ond brwydro drwy'r lluwchfeydd a'r gwynt cryf oedd yn chwipio popeth o'i amgylch. Roedd Ewig a'i charw bach yn cysgodi yn y coed gerllaw. O, draenog bach, beth wyt ti'n ei wneud allan mewn storm mor ofnadwy? holodd Misus Ewig. Dyma draenog bach yn dechrau adrodd ei stori drist. Wrth wneud hynny, gallai weld y carw bach yn crynu yn yr oerfel. Edrych, cymer hon, meddai gan estyn ei sgarff i'r carw bach. Rwyt ti'n garedig iawn, meddai Misus Ewig. Diolch yn fawr, draenog bach. I ffwrdd â draenog bach gan fynd yn gynt, ond wrth iddo gyrraedd tŷ mochyn daear o'r diwedd, fe lithrodd ar iâ a rholio'n belen i lawr y llethr. Help! gwaeddodd wrth iddo droi a throi yn yr eira. Roedd mochyn daear wrthi'n paratoi te pan glywodd glep y tu allan. Beth yn y byd oedd hwnna? holodd wrth neidio ar ei draed. Pan agorodd y drws, dyma belen eira fach bigog yn rholio i mewn. Hawyr bach! meddai'n syn. Draenog bach! Ti sy 'na? Dyma mochyn daear yn cario draenog bach i gadair esmwyth ger y tân a rhoi te poeth iddo'i yfed. Yna, dyma draenog bach yn sôn wrth mochyn daear am ei daith drwy'r storm cyn syrthio i gysgu'n gynnes braf o flaen y tân. Wedi'r storm dawelu aeth mochyn daear a draenog bach tuag adref. Roedd draenog bach yn teimlo'n ofnus. Sut allai adeiladu nyth newydd os yw'r dail a brigau wedi eu chwythu ffwrdd i gyd yn y gwynt? Holodd yn ddigalon. Paid â phoeni, meddai mochyn daear yn garedig. Fe gei di help. Surprise! Oedd y gri wrth i'r ddau ffrind fynd rownd y gornel. O, mae'n wych! Ebychiodd draenog bach wrth weld bod ei ffrindiau wedi adeiladu'r nyth fwyaf clyd a welodd erioed. Ar gyfer y draenog mwyaf caredig yn y byd, meddai pawb ag un llais.